E te iwi hei ākōkō tonu ake nei tīmata ai te takunetanga WOMAD ki roto i te rohe o Taranaki, arā ki Ngāmotu. He takunetanga tēnei e kauopeope ai ngā reo waiata me ngā ringa toi huri noa i te ao ki te whakaatu i wā rātou mahi ki te makiu. Me mokowhiti atu tātou ki tētahi o ngā kaiwhakahaere, otirā ki tētahi hoki o ngā mana whenua, ki a Wharehoka Wano. Tēnā koe, Wharehoka. Tēnā koe Scotty, tēnā koutou. Hei tā tō mahanga a TK he pai ake ia i a koe ki te whakaheke ngaru. Ā, e hoa, hei, hei ākōkō tonu ake nei tīmata ai a WOMAD, kua oti pai ngā whakaritenga? Oki, oti pai ngā whakarite, ā, tae mai, ā, nā hunga katoa mai i Adelaide i tērā wiki, i te Rātū, tae mai ki roto o Ngāmotu, nō reira, toru rā rātou, ko te hunga nō tāwāhi, 150 katoa, Ngā kaiwaiata, kaikanikani o te ao kua eke nei ki runga o Taranaki inā pō rā, ā, tū te pōiri nui ki runga o Ōwae marae, ā, tae noa ki tēnei pō ka, ka rauehia te kaupapa hei te ono, reira, kua rite katoa te iwi. Ka pai e hoa. Ko wai ngā rōpū, ngā tāngata rongonui rānei ka tū ki Waumēd i tēnei, i tēnei tau nei? Tētahi e tino hiahiatia nei kia titiro atu, kia whakarongo ake ki a Skatalites nō Jamaica, ā, ko, ko rātou, koroeke tonu te rōpū nei, engari ko rātou tētahi o ngā rōpū i tīmatahia te ska ki roto o Jamaica i ngā tau 50, tekau tau 50, ā, tae noa ki ētahi memeki nui tonu ngā rōpū nō te ao, nō Kirihi, nō, nō Ūropi, Nō Wīwī, nō Awhirika, ētahi nō Awhirika, nā mangumangu nei, nō reira, kore e taea te whakahuatia nā ingoa katoa engari e mīharo ana tō mātou tūtakitanga ki rātou ki runga o wai inā pō rā. Tokohia ngā tāngata ka tae atu ki te mātakitaki me te whakarongo? Tūmanakohi ana kia neke atu ki te kotahi 15 15,000 katoa ka eke nei, kua pai te hoko i ngā tīkiti, ahakoa tērā te kauhoe e patipati nei ki au mō, mō nā tīkiti. Ka tika mā, māna anō e hoko, engari te āhua nei i runga i te wairua rere nei kua, kua pai te hoko o ngā tīkiti. Rahi te pūtea a te kauhoe, māna anō wāna tīkiti e hoko e hoa. He aha ngā hua ka puta He aha ngā hua ka puta ki te rohe o Taranaki i tēnei hui nui i a WOMAD? Ko tēnei te tuaono, nē Scotty, ka tū a WOMAD Taranaki. Ko te pai kei reira nō mātou ko te au kāinga, ko ngā iwi o Taranaki e manaaki ake kātahi ki ngā manuwhiri tuārangi nei, ka rua kia rongo, kia tūtaki atu ki ki ngā iwi taketake o te ao tae mai ki a mātou. Nō reira, he, he, he mea nui ki a mātou, katahi ko te manaaki, engari anō nei ka tae mai te ao, ngā reo o te ao, ngā kanikani o te ao, ngā kōrero o te ao ki runga i a Taranaki, he, he rawe te āhuatanga o tēnei kaupapa. Mm. Ko wai te kapa haka ka whakangahau i te marea Wharehoka? Uh, kare i te wātea Rangiwewehi. Ā, nō reira kua inoi atu ki a Te Whānau Apanui, nā, ko rātou te, te kapa mō tēnei tau. Ā, me, me te mōhio anō kua eke taumata Te Whānau Apanui i roto i ngā, ngā waka taetae o Te Matatini. Hāunga ko rātou, kei, kei konei anō ētahi atu o ngā, te hunga waiata Māori nei, a, a House of Shem, a 1814, a Pacific Curls, Ētahi atu a Lady Six, koirā ētahi o ngā reo, hāunga ko te reo Māori nei, engari ngā reo o Aotearoa whānui nei, i runga i te mea ka haramai anō ētahi o ngā kaiwhakahaere ahurei pēnei huri noa i te ao kia titiro atu ki ngā kaiwaiata Māori. Tūmanakohi ana, ka haere ētahi o aua rōpū ki tāwāhi. E te hoa, e Wharehoka, tēnā rā koe, kia pai te hui, ngā manaakitanga ki a koe me tō rōpū whakahaere. Tēnā koutou.